ati kinyukitanga murimire kia bureki tuharuruke Tharaka Nithi tukarime kinyukitanga reke kunyitogeni theini wa tabarabara ya mugambo wa murimi ndukijete kibiti wa Gitau umuthi twari mutha theini wa county ya Tharaka Nithi guku tukite nigetha twaririe horo wigi urimi wa nyanya Muriukire niwo gukwa gitutariria to niwe murimi witu wa muthenya wa umuthi na to oguo tukite nigetha tuhote kumenya uhoro wigi Ansal F1 aya nia na ntukwenda kunyitania hamwe na mutaramu uri gukota gututariria wega tuhote gutaukwa atiriri guku kundu ngirora ni kundu kwaru muno no nyanya eno ni itiritie na ikahota gukura na njira iri yagiriire na ningi gwakinya ni uhoro wigie nyanya eno andu akuria rumuruti ni njoni mukunyita muno Ansal F1 andu akuria Rombo ni murimaga kindu gigwitwo Ansal F1 ni njoni mukuhota kubimenya ikara wega na wandike ritwa riu Ansal F1 ni tugukorwo tukiaririria nyanya iyo ikuhota atiriri kwigita mirimu na ningi guku ngirora ni kundu kwaru muno ihotete atia gwitiria mirimu ne kahota gukorwo ikurite na njira iri yagiriire ati ona yakinya thokori maroririria nyanya ni Ansal F1 nie tirinde na ndeto ici nie ndoka nigetha ngumathire cihote gutaririo wega tucitaukwo na tumenye marimaga na njira iriku me mwena uyu wa Tharaka Nithi tutietinda ha cai na karara reke tuingire guku tutaririo maya na mangi maingi hakiro ndunge ketuganire hamwe twaririe weke wega kinyukitanga murimire kia bureki tuharuruke kwa Muriuki tukarime kinyukitanga Jambo muria ndwega kulathia pia Mr. Vega mwenyewe asante sana uhoro waku we nawe magwitaga atia gitagwo mugo ni wega muno bwana mugo ni hindi no wira reke ngurekererie twambe twarangie na mwana Muriuki kidogo we endelea gucitira uhoro waku bwana mundu gwitwo gunanagia Muriuki he Muriuki he Vega David ni ureke tucimenye wega geithia mwiroreri utwire ritwa riaku na utunyite ogedi thiini wa mugundo uyu. Okay, mimi majina yangu naitwa David Muriuki ama Vega. Mimi ni mkulima hapa tuko area ya Kamaende Igamba Ng'ombe Tharaka Nithi sub county. Good. Nyanya mwenye wa umuthi hiyo ndio tutakuwa tukizungumzia kuhusu. Nataka kwanza utuguzie vile umeanza ukulima wa nyanya na ni nini hasa ilikuvutia kuingia ndani ya ukulima wa nyanya. Okay, chenye kilinivutia katika kilimo cha nyanya, mimi kwanza nilitembea Nairobi nikaona watu ni wengi na huko hakuna mashamba. Wakati nilikuja nikaungana na wenzangu wakaniambia kilimo ya nyanya ndio mzuri. Nikaanza kulima nyanya na kutoka hapo nikaona njoo nastahili ku make profit. Nikaanza kulima nyanya nikaendelea kutoka mwaka wa 2012 na kutoka hapo ndio sasa tulienda tukitafuta mbegu tukafika mpaka 2019 ndio tukapata nyanya inaitwa Anso. Hebu kwanza tuguzungumzie kuhusu Tharaka Nithi. Watu wengi wanajua ya kwamba kwanza hapa mahali ambapo tumesimama unakuta ya kwamba ni mahali ambapo ni dry sana ama ni mahali ambapo kiangazi unakuta ni kingi. Hebu tueleze wewe kwa nini ukaamua mimi hata kiangazi ikiwa mimi nitaingia ukulima wa nyanya na ilianzia vipi? Ukweli ni kwamba hapa Tharaka Nithi kiangazi ni mingi. Na ukweli mwingi ni kwamba katika dunia yote hakuna mahali kuna maji mingi kama Tharaka Nithi. Hapa after every kilometer unakuta mto, after every kilometer unakuta mto. So nikaona ya kwamba juu kuna maji naweza nunua machine nianze kupiga maji na iko maji kwa available, mito ikauki, tufanye kazi watu wetu ambao pia wenye hawana kitu ya kupata wapate kazi ili wapate kupata kitu ya kuzuza familia zao. Riria wari maga nyanya yaku ya 2019 no kiuga atiriri ni ngwamba gutigana na nyanya eno tondu kuma nigetha nyigirire Ansal kuma 2019 nyanya icio ingi cia koretwo cigutwarate ni challenges iriku wacia korwo cigikugomera? Challenge ya kwanza ukiangalia kaunti ya Tharaka Nithi, Embu, Kirinyaga, Machakos tunapandanga nyanya. Lakini sasa kuna ugonjwa unaitangwa weruti. Weruti haina dawa. Hiyo haina dawa, ikiamua kukufa tu imekufa. Sasa kutoka hapo wakati hii Anso ilikuja, ikawa kwa mashamba tulikuwa unalima shamba moja ukifungua shamba ikiwa mpya mara moja huwezi panda nyanya tena. Ukipanda inakufa, unakuta ukiweka maji nyanya imekufa yote kama imemwagiwa maji moto. Lakini hii nyanya ya Anso kama hii shamba nimepanda nyanya mara 3. Na Anso haiweruti na ikufi. So hiyo benefit ilikuwa ya kwanza kubwa sana. Ya pili ikawa wanunuzi wakiwa kwa shamba. Unajua tunalimanga ili tununuliwe. Wale wa customer wetu wakikuja wanataka hiyo mbegu kwa sababu wao wakienda nao kwa soko haiharibiki, hata ikichelewa kwa soko haiharibiki. So ikawa kuna advantage mara mbili. Ya tatu inazaa sana. Hiyo nyanya inazaa sana. Kuna wakati nilikombe hiyo nyanya nikang'oa kinyanya kimoja ya Anso, nikang'oa nyanya ina nyingine, nikatoa nikahesabu. Hii moja ilikuwa na 150, Anso ilikuwa na matunda 300. Sasa unaona kuna uzuri mwingi uko katika Anso.
Ndio maana nimeingia hapo, na hapo sijui kama nitatoka. Twire ni manufaa mariku ama ni manufaa yepi ambao umeweza kupokea kupitia Maarifa Group? Manufaa ambao nimepata kupitia Maarifa Club, ambao tuko na wakulima wako kwa hiyo Maarifa Club, ni kwamba wakati mwingine huwa tunabadilishana mawazo. Mwenye ako pale Mwea, mwenye ako Wamunyu, mwenye ako Hembu, tunakutana, tunaulizana kama mwisho wa mwezi. Na tena tumepata nafasi kupitia kikundi ya Maarifa. Yaani nguvu ya watu wengi sasa na nguvu ya mtu mmoja. Juzi mwezi wa 5, Mbaya na Seminis wamepanga kutupeleka tour India, mahali kunaitwa Bangalore, kwenda kusoma mahali mbegu uwe inaambulidiwa. So tulienda hapo tukaona mbegu vile inaambulidiwa, na ukweli ni kwamba mbegu iko na kazi kubwa. Hata wakati unaona mbegu hata ikiuzwa kilo moja ya nyanya milioni 1, ni kazi wanafanya pale. Juu mimi nilikuwa pale. Nitakukatiza kidogo kwa sababu kuna wale ambao tunasema ni madhabagi ya mbegu, hiyo ndio kuosha. Hebu tueleze wewe, unaweza waambia vipi ukilinganisha ya kwamba umeweza kwenda upande wa India na umeona the technology zile ambazo wanatumia ili kuweza kutengeneza hii mbegu? Unaweza enda usukue nyanya, ukamue, upande, mimi nipande hii, na siende uone kama ziko pamoja. Lakini wakati inaenda kuzaa tukivuna, kwa hiyo shamba nikimalizia nivuna masanduku 500, wewe umevuna masanduku 200. So kama tulikuwa tunauza sanduku moja ngiri 3, niko na 1.5, wewe uko na 1400 ama 600. Sasa unaona wewe kama uko na 1600 umerusi 1900 kwa sababu ya mbegu 1050. Ni undu wa arimi aria marakwirorera, maybe kuna maarifa ambao pia ungeenda kuweza kuambia, ama maybe reshiria ya kuwe bita murimi ungehota kumatariria atia? Ningeomba sana wafuatilie kilimo ya kisasa. Siri ya nyanya ni production. Ile unapata kwa wingi. Kama ni eka moja umepata tani 30, au umelima eka moja umepata tani 10. Unaona tukiuza na 30 seedlings, wewe uko nyuma. So wakulima ningeomba waendelee na kitu inaitwa production kwa shamba. Kwa siku ya leo naona kuna wakulima wengi sana ambao wameweza kuingia. Hebu tueleze ni nini haswa mlikuwa mnasoma ama niweza kukutana baada ya muda huu? Hawa wakulima ninafikiri unaona huku wote, yes, wamekuja kusoma ile nyanya imekuja mpya, aina ya Anzo, na hii Anzo mse njoo mkulima huwa anapenda kuona. Mkulima nikapita alisema nataka kupeleka kidole hapo nisikie. So mkulima upenda kuona kitu kwa mkulima mwenzake. Hii imeperform na imefanya kazi nzuri. Yes. Mkulima atakangi ati kupigiwa picha unaambiwa nyanya imekuwa kwa sababu pia nao watu wamekuwa waongo. Unaona umefanya kitu bonoko. Ni kweli. So wanakubali kitu ambacho wameona. Ndio unaona wamekuja kwa wingi kuona hii nyanya ili na wao waendelee na hiyo ratiba. Shikilia hapo. Yeni ogwo uraigwa arikia kuga uhoro wigi maine murimi maitho thogora ni maitho na kuhutia na ti uhoro wa kuhitha thogora ni maitho na kuhutia na reke ngwire nikio tukoragwo twiha tafari ya mugambo wa murimi gutigirira ati ni twakuonia ndugamite ho nyanya iyo nima iho tiate ndirakwirira ati kindu kianga kihana githiete giaikara haha ni ureyonera nyanya ni thaka niwe yo turakwira itago Ansol F1. Riu ndira twambe twikirie tugicokereria tugukorwo tukiaraniria hamwe na mutaramu uria ukorwo agitutariria hihi utaramu uyu uraigua ti nyanya ino ni thiete na kahutukira utaramu ri ni utaramu uriku ndukahutia mutambo ucio thutha wa kahinda gatari kuraihu ni tugukorwo tugicoka na mau na mangi maingi. Andu aingi ni makoragwo me ikundi-ini ngurani na gikundi ni koragwo kina itanya riario. Ni ngwenda gukorwo ngirora riu giki gitagwo Maarifa Club. Ni tukwenda kurora atiriri hihi gikundi giki gikoretwo gigioteithio atia kuri arimi. Umwe wa uria ndenda kwaraniria nake ni member wa gikundi giki, na muno ndukariganirwo ati aya othe mokite kuongerera meciria mao uria mangihota kurima nyanya ino ya Ansol F1 ati mahote gukorwo mena maciaro maria magirire. Reke twaranirie nake nigetha tuhote gutaukwo maya na mangi maingi. Uhoro waku Mr. Nijabu, salimia mtazamaji pia na utueleze wewe ni nani kwa hii group ambao tunazungumzia siku ya leo. Habari yenu watazamaji. Mimi ni mkulima kutoka hapa Embu County. Nimekuja hapa kusoma katika hii kikundi yetu ya Maarifa Club kupitia Mbea Seminis, ambapo wametusaidia sana katika hii mambo ya ukulima hii wa hii nyanya. Yes. Hebu tueleze Mugo, wakati ulikuwa hauja join hii club ama tunaita Maarifa Club, ukulima ulikuwa unakupeleka vipi? Okay, hapo awali ukulima hii kwenda nipeleka vizuri kwa sababu sikuwa nimetofautisha mambo mingi kama upande wa mbegu, ambapo nilikuja kujua mbegu ina gharama kubwa sana kuitengeneza, vile ambapo tunaiita breeding ya, ambapo hii mbegu inachukua 7 years ndio ifika mahali ambapo iko ndio upate good quality. Kwani hapo kitambo wewe ulikuwa unafanya aje juu unajua ulikuwa unalima nyanya? Ni sawa ikamua.
Yes. Ilikupeleka aje? Hii kunipeleka vizuri kwa sababu zingine zilienda zikaanza kutoa ile rangi ya yellow, asitoe red. Okay. Na mnunuzi anataka nyanya ikiiva inakuwa red. Ambapo sasa hii ingine unajua hii ni sanji huwezi enda shortcut. Ukienda shortcut itakudhuru. Lazima uende na utaratibu na ufuate protocol ya vile ambavyo imepangwa. Ni kweli. Sikuzi hii mumia ni ya kisayansi. So sasa umekuja umejoin maarifa. Yeah, nimekuja nimejoin maarifa. Nikajipata katika mambo ambayo ni tofauti sana. Okay. Ambapo sasa nafanya mambo vizuri ambapo hii nyanya naenda naotesa, anakiotesa nikikuja kwa shamba naipanda. Na hiyo nyanya nikiipanda hakuna aibu kwa sababu production inalingana na vile ambavyo mbegu ile ambayo umedhibitisha ni mbegu nzuri. Sio kuenda kuokota huko ukikamua. Hiyo itakuangusha kabaya sana. Because production ilikuwa chini na nyanya production ndio inatoa pesa. Yes. 2019 Ansalef 1 umeanzishana na wao. Lakini hapo awali najua ulikuwa unatumia nyanya zingine. Zilikuwa zinakupeleka vipi? Na mbona ukaamua wacha nikae na Ansalef 1? Unajua ule consumer ama tuseme wale kwa vibanda ndio wanasema ile mbegu tutengenezee hiyo nyanya ndio tunataka. Kwa sababu zile nyanya zingine zote zinandodoka ni soft. Lakini Anzo haiko soft. Ukienda kuuza pale kwa kibanda hii nyanya hata ukute yani wateja wakuji kwa haraka inaweza kaa almost 3 weeks. Okay. Ikiuzwa polepole bila kuharibika hiyo haina madhara. Okay. Because inapeleka ule muuzaji wa consumer yani inaenda vizuri sana. Najua kuna zile changamoto ambazo mnapitia nyinyi kama wakulima wa nyanya. Hebu tuguzie zile ambazo unaweza kuwa unakumbuka na zile ambazo maybe wewe mwenyewe umezipitia. Okay, tuna challenges kuna challenges tunapata sile ambapo mnakutanga wengine wataki kujitokeleza waongee na agronomist. Because hii kazi mtu hawezi fanya peke yake. Lazima uandamane na wasomi. Yes. Ukulima ni usomi. Hii ni kama daktari. Vile daktari anakuanga na mgonjwa kwa hondi. Lazima uandamane na hivyo unaona daktari anakuangalia hata kama yuko karibu na yani ako kwa simu hapa anasema niangalilie. So ukulima lazima uandamane na agronomist. Yes. Wale ambao ni wasomi ambao wanajua dawa ni gani ya mite, wanajua dawa ni gani ya hii, fertilizer yako namna gani, mambo kama hiyo. Huwezi lima peke yako. Kwa wale ambao hawajaweza kujiunga kama kivikundi, unaweza waambia vipi? Mimi naweza waambia wakaribiane na kampuni ya Mbeya. Because ni mambo mengi tunajifunza sana upande wa hii kampuni ya Mbeya. Because kampuni ya Mbeya hata ikiwa ni mandawa yao ni mzuri. Na kweli vile tumepatana nao tumeruka hatua. Kwa sababu mbele tulikuwa tunapiga hata ndawa zingine asiui. Mtu anakuambia yangu ni nzuri, hii ni nzuri. Kumbe haifanyi. Sasa unapoteza wakati na pesa yako imeenda au utavuna unakuwa tu jobless baadaye. Nataka kwanza tuende break, lakini before tuingie hapo, situguzie utuambie vile Ansal imekuwa vipi kutoka mwanze kuipanda. Kipesa hii nyanya inaleta vipi? Kwa sababu production yake kwa shamba unakuta tunatoa zile tunasemanga kama 450 box. Yes. Ile ya kilo 100. Tunajaribu na hiyo nyanya haina maneno mingi. Ukiitunza vizuri, ikule vizuri, ndawa ukinge kila kitu ipue sawa sawa, hii nyanya itakupea faida kwa sababu inatoa vizuri sana. Masao inazaa kabisa. Yes. Unaweza sema nyanya imekufanyia vipi? Kwa sababu kuna wale wakulima najua wanatuangalia na najua mtu anashangaa nyanya imekufanyia vipi wewe kama mkulima? Mimi niseme tu kweli, nyanya imepandisha maisha yangu. Manake nilikuwa awali nafanya mambo ya hawking Nairobi. Lakini kutoka 2013 nikaingilia mambo ya ukulima. Wewe ndio mlikuwa mnakimbizana na Kajo? So wewe ungekuwa mnajuana na John Musiria? Kabisa. Wewe ungejuana na Sakaja? Kabisa. Musiria huyu alikupotelea utasikia. Nairobi nimeinteract sana lakini sasa haikunisaidia kweli. Yes. Lakini nilipoingia katika hii ukulima, ni mimi nilima nyanya ikanisaidia. Niseme tu kweli. Vile nimesimama hapa, kila kitu nakula nyanya. Huwezi sikia vibaya ati ulitoka Nairobi ukakuja kulima Ansalef 1. Mimi nakula hii. Na imenisaidia sana. Kila kitu yangu nimepata kupitia hii. Yes. Maisha si mabaya nikiwa hapa. Lakini bibi hujapata kupitia hii. Hata huyo nilipata kupitia hapa tu. Hata bibi. Mimi nyanya ni kila kitu. Nyanya ni kila kitu. Wow. Hapo. Hiyo ndio tuleta Ansalef 1 ndio yakuma guku kwa semini. Na reke ngwire nyanya igucinaga o rimwe riu ri we ni wothia kugira variety iri itari njega ni tondu we wanjagiriria na mbegu itari njega no ririkane njuguma njega tukaga yumaga ikuriro koguo ungiaga mbegu njega umenye we
ndugutie kindu weteire gukagetha tondu mbegu ni njega ugatigirira ni wetha mbegu ona riria na no ngigane tugaga atiriri mbegu ndeimanagwo niki ni tondu mbegu ni kindu kimwe gia bata muno makiria no umenye ni kuraruta mbegu yaku riria twambe tuikirie no tugicokereria ri reke twaranirie na mutaramu tumenye atiriri riu mbegu ino tondu ni twagweterwo mbegu ino ya Ansal twamienda tukumiruta ku ona ninge ni tukwenda kumenya atiriri ni kuna ku mbegu ino ikaga wega tondu igwa ona ni kuri region tofauti tuhote kumenya we kwanyu ri ni iri kwingika wega ona ninge tumenye guku ni kireka wega uguo ndukahutie mutambo ucio thutha wa kahinda gatari kuraihu na ndethana na nyanya imwe nyambe njige kuigua ria ndiraigua ni tugucokereria mwite Lilian Ng'endo wa Cira ucio niwe tugukorwo tukiraniria nake gicunjĩ-inĩ gĩkĩ nigetha tuhote gukorwo tugitaũkwo nyanya ino ya Ansal F1 ciũria iria ciothe mutumite kana ciũria iria ciothe iria ungienda gukorwo ukimenya riu ni wikare thi uthikiririe atiriri hihi Lilian egututariria utia uhoro wigi maine nyanya ino ya Ansal F1 na ningi ni kwenda gukorwo ngirorereria atiriri we mugaga kimiti ni watu wataririo wega twahota kumenya no tukuruta ku nyanya ino na gwituri ni kuhota gwika wega about ikihanya munafanya kazi mzuri wira ule mnaruta ri tik taria na arimi ndaigua kazi yenyu iko sawa salimia mtazamaji tuambie seminisi nia Marĩtwa njĩtagwo Lilian Ng'endo wa Cira nyumĩte kambuni ino ĩtagwo Bayer Seminis na nĩ ndĩramenya mũroria nĩkĩ ĩretwo Bayer Seminis Bayer nĩ kambuni ĩbacĩrĩire ũhoro wa ũthondeki wa mbegũ na ndawa nĩ tũrĩ itengo igĩrĩ ya madawa na ĩrĩa ĩngĩ ya mbegũ Seminis nĩyo ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire ũhoro wa mbegũ na nĩkĩo ũraigua Seminis nayo Bayer ĩgakorwo ĩna indo nyingĩ harĩ crop science no rĩu arĩa makoragwo na ndawa megĩtagwo Bayer rĩu tũnyitanĩte tũgakorwo kĩndũ kĩmwe tũgetwo Bayer Seminis tũrĩ athondeki a mbegũ cia mboga cia nyanya kana vegetables in short hihi tatuire mwahotirie atia kumenya mathina maria nyanya iyo irathie kigeragira nigetha muthie mumeheretie ikorwo riu uria iri tha ici hĩndĩ ĩrĩa twa launchire Ansal ino nirio twambĩrĩirie o gũcoka riko nigetha tuthie tucarie mbegũ tondu turoraga kioneki gitu ni kurora haria mbere miaka 10 kuma umuthiri ni mirimu iriku igakorwo yumite koguo ona twa launch mbegũ ino njeru bado turi oriko tugithondekaga mbegũ ingi tukami launch miaka kuma 10 kana 15 kuma umuthi tondu wira witu ni ucio wa gwika research na development na research koragwo haha mugunda-ini mirimu iria egomagira nyanya muno iria tungiuga nino ni common iria igoragwo ikigia nyanya muno riteriko na tungihota atia kugitira kumania na mirimu iyo wa mbere nguga ati nyanya ni mithemba iri tukoragwo tu divided nyanya maita meri hari segment tumitaga ya BW ni kumaanisha bacterial wilt na gikuyu ni muthingitho na haha turiri niho hakoragwo na muthingitho muingi mwena uyu wa Mount Kenya tumite Mount Kenya tondu hari Embu hari Ikamba-ini na hari o haha gikuyu ni Kirinyaga koguo Mount Kenya niyo tumitaga ile ya muthingitho kana BW alafu waikuruka na haria kianda ni hari mirimu ĩngĩ koragwo kuo tumetaga gathuri kana tomato yellow leaf virus na mũrimũ ũngĩ ũkĩte mwerũ ũretwo TSWV ũrareho nĩ tũtambi tũtagwo thrips nyanya ĩno ĩtagwo Ansal ĩkoragwo na nĩ hotaga gũkirĩrĩria mũrimũ ũyũ wĩtagwo mũthingitho na nĩkĩo tũhotete gũikara thoko-inĩ mĩaka ĩno yothe tondũ nĩ twahotire gukorwo ni tonire the perfect fit ya guku Mount Kenya ni tondu nyanya ino ni kuhota gukiririria ucio muthingitho na murimi uyu ndakona kiria gitango gia kuga ati ndanahota kugetha wega na of course ni arona kiria maciaro make ni mega koguo at the end of the day mukirimi ni agakorwo ni akena tondu ni turamenya ni uria tugutwara nyanya haria fatire gukutwarwo to gutwara nyanya o haria turitwara ni nyanya tukamenya ni ya muthingitho kana ni ya kuria gathuri kuria kwi gathuri kaingi Maarifa ni gikundi kiega muno ndiona kiretwo Maarifa Club gitumi gia kwambiriria niki na kirateithia arimi na njira iriku kindu kimwe twanire ni ati ni hari a big gap hari arimi uhoro wa kumenya niki mafatire gwika nigetha ku make sure ni magia the best production Maarifa yarehire at least ni arehire andu nigetha mahote kumenya
nĩ mborera ĩrĩkũ mabatie gwĩkĩra tĩri-inĩ kana nĩ ndawa ĩrĩkũ mabatie kũhũra kana nĩgetha maka exchange ideas tondũ macemania marĩ aingĩ nĩ magũkorwo na kanya ga kuga atĩ gwakwa njĩkaga ũũ kana gwakwa njĩkaga ũũ rĩu manyitana marĩ aingĩ tugakorwo na idea sharing gwakorwo na exchange of ideas na ithuĩ tũrĩ ho ta ataalamu tuka make sure nĩ tura make sure atĩ kĩrĩa marauga rĩ nĩkĩo mareka kũrĩa kĩrĩa mũgũnda-inĩ wao. Mũndũ ũrĩmagĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩmana kũrĩa Roitokito kana Rombo kũu nĩ nyonaga makĩrĩma mũno kĩndũ gĩgwĩtwo nyanya na ũngĩthiĩ nginya kũrĩa Rumuruti na kũ nĩ njũĩ no kũrĩmagwo nyanya ta nĩ tũtarĩria atĩrĩrĩ no yo ĩno answer tũgũthiĩ kũmĩhanda kũrĩa kwa Mutiso kana nĩ ĩngĩ tofauti. Rĩu kũu mena ya Loitoktok kana na kũu Kĩmana twĩna nyanya ĩtagwo Tawala na nĩ njũĩ nĩ tũcemanĩtie na arĩmi aya o kũu kĩrĩa mĩcemanio mĩingĩ na very soon maybe around hau mwaka ũgĩthiĩ gũthira ũtathiĩte gũthira rĩ ndũkũmwĩta nĩgetha muone Tawala tũramĩra Tawala itawale tondũ nyanya ĩyo nayo mendaga nyanya ndungu nĩ nyanya ndungu na nĩ nyũmũ yani ona wanyita nĩ ta ihiga kũu mendaga icio ndungu biũ tondũ ona kuo nĩ matwaraga thoko ya kũraya. Koguo very soon nitugukora nĩ twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ production ya nyanya ĩno ya Ansal ĩkoragwo ĩhana atĩa. Aya mũrĩmi angĩruta wĩra wega biũ arĩme ekĩre fertilizer ũrĩa ĩbataire gwĩkĩrwo na hũre ndawa wega ndagĩaga kĩrĩti ta magana matatũ ũguo harĩ o ĩka kana tũngiuga ũhoro wa tons average no tuge between 30 to 35 tons harĩ ĩka ĩmwe. Hihi ta tũtarĩrie nĩkĩ tũtabataire gũkorwo tũgĩkamũra mbegũ. Kubreed kabegũ kamwe nĩ process ndaihu na arĩmi acio nĩ monire kũu mathiĩte India tika wĩra kahũthũ koguo hĩndĩ ĩrĩa we wĩ ta mũrĩmi weciria atĩ no ũhote gũkamũra mbegũ na mweri ũmwe na ĩkũhe maciaro mega hau nĩ wehenia tondũ rĩrĩ mbegũ ĩno rĩ ithuĩ ta ataaramu rĩ tuoya mĩaka 6 we ũrĩ mũrĩmi rĩ wahota kũmĩruta na mĩeri 3 kana mĩeri 2 wĩna hakika ĩrĩkũ atĩ mbegũ ĩyo nĩ njega. Kwa mbere rĩ mĩrimũ nĩ wacokera mĩrimũ ĩrĩa kũingĩha kĩrĩa mũgũnda waku nĩ mĩingĩ mũno warora nginya shape ya matunda maku makuhana matigũkorwo na irio magũkorwo hatarĩ na kĩndũ thĩinĩ no rĩo no ĩhũrĩte wega koguo ti wega gũkamũra nĩ wega ũgĩka atĩ ũkoya the original seed nĩgetha ũkorwo na maciaro mega but at the end of the day turenda ku make sure mũrĩmi nĩ agĩa mbeca akatia agetha kĩrĩa nyanya ciake no rĩu wathiĩ F2 nĩ gũte ũratembia to be honest. Kũrĩ andũ arĩa ũkoraga maybe na ti ũru nĩ njugaga nĩ wega tondũ magĩteithagia mũrĩmi kwaga kumĩra taũni ũgakora nĩ marenderia mũrĩmi kũrĩa mũgũnda-inĩ makĩendia mbegũ ciao na makauga mbegũ ciao nĩ njega tũkũmenya atĩa mbegũ genuine ya Seminis. Rĩu nĩ kĩũria kĩega tondũ bagiti citũ rĩ nĩ cikoragwo na gastika ga Kefis. Wagũra mbegũ ĩyo ũbataire gũ scratch actually no advertise mũno mũgũre cirĩ mbegũ nĩgetha ũmenye kana nĩ wagũra mbegũ ĩyo ĩrĩ the true seed tondũ no ũthiĩ handũ makwĩre nursery makwĩre nĩyo no tio tondũ harĩ handũ ndĩraiguire makiuga atĩ harĩ na Ansal ndaihu na harĩ na Ansal nguhĩ hatirĩ Ansal ndaihu kana Ansal nguhĩ Ansal nĩ ĩmwe no nĩgetha ũmenye nĩ Ansal ĩrĩkũ rĩ nĩ ngũmwĩra mũgũrage at least kabagiti kau mugathiĩ nduka-inĩ mukagũra na muga scratch mugatũma namba ĩyo harĩ namba ĩkoragwo yandĩkĩtwo hau mugatũma na message ĩyo nĩ free gũtirĩ kĩndũ mũgũchanjwo na ĩkamwĩra kana is that a genuine seed kana ti genuine seed. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria kana mũndũ ũngĩenda ũtaaramu kana kwenda kũmenya ũhoro wa mbegũ ĩno angĩmĩona atĩa tũnengere namba cianyu cia thimũ. Ithuĩ tũrĩ Bayer Seminis tũtirĩ o athondeki a mbegũ kana andũ arĩa mendagia mbegũ cia nyanya nĩ twendaga gũthiĩ rũgendo rũrũ rwa kũrĩma na mũrĩmi koguo tũrĩ na ataaramu na niĩ ndĩ ũmwe wa mũtaaramu ũcio na mũngĩenda kũmenya ũrĩa mũngĩenda kuongerera mazao maku ma nyanya no mũhũrĩre namba kũrĩ 0715 396 726 rĩtwa no Lilian Wachira. Mbeũ njĩthĩ na ũrĩmi hihi ta twĩre atĩrĩrĩ nyanya nĩ gwĩciria young people nĩ mekũrĩma na ĩhote gũkorwo ĩkĩmarĩha sorry. Yes, thaici the next billionaires bũrũri ũyũ nĩ arĩmi koguo no ndĩma encourage mũno maingĩre ũhoro wa kĩrĩa makũrie ũhoro wa kũrĩma nyanya. Good. Na nĩ ũtaro mwega mũno kũrĩ arĩmi othe arĩa othe makoretwo makĩrĩma na ngacokia ngatho mũno nĩ ũrĩa ũkoretwo nawe mũkoretwo mũrĩa ũteithio thĩinĩ wa ũrĩmi na mwendereyo hau gĩkumbũri gĩkĩ nĩ gĩaku na wacoka ũthiĩ ũngeithĩrie kairĩtu getagwo Florence. Ĩĩ nĩ ndĩkoĩ. Yũkage no kere nĩ kandete mũno. Njamba ya ũrĩmi nĩ woka no mũrenderea gũthoma mũno geithania ũyũ nĩ ũmũĩ ĩni ũteithĩtie atĩa we wĩ ta mũrĩmi. Ũyũ nĩ andeithĩtie mũno ĩĩ tondu kwa sababu ndio
tufanya tukajua Ansal. Yes. Na wakatufunza tukajua mbegu nyingine sasa imekuja. Na ndio hao wataalamu pia wametupeleka huko India kuona umuhimu wa mbegu. Sasa mimi najua umuhimu wa mbegu. Ulienda India ukaniacha, si ndio? Sasa unajua lazima utafute wakulima huku, kazi yako ni ya huku. Lakini hii ya urudi nayo. Hii pelekea mama. Hata ukitaka ingine, ingia kidogo kidogo uchukue. Bas, mama hata na nichukue pia hii. Usiache kwa njia. Upelekea mama nyumbani. Sawa, acha nitapelekea anko. Umesema mama, si ndio? Mama. Anko huyo ni? Anko. Aya. Asante sana. Nĩ wega mũno nĩ gũtũthomithia, reke na ithuĩ tũrĩkĩrĩrie. Nĩ sawa? Haya, thank you. Gĩthomo kĩega kĩrĩa kĩahota kwamũkĩra kuma rĩrĩa tũkĩingĩrire gũkũ mwena wa Tharaka Nithi. Ngauga nĩ gĩthomo kĩagĩrĩire na gĩthomo gĩkinyanĩire. Mũririkana tũkwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nyanya ĩrĩa ĩngĩhota gwĩka wega mwena wa Kĩrĩnyaga na gũkũ mwena wa Mount Kenya, mũno makĩria mwena wa gũkũ kũndũ tũreta Tharaka Nithi kana Mount Kenya region. Menyerera rĩu we ũrĩmaga nyanya na mũndũ wothe ũrĩmaga nyanya nĩ atĩa ũkũhota kũrĩma nyanya yaku nĩ ĩhote gwĩka wega. Niĩ ngacokia ngatho cia mwanya mũno we twakorwo tũrĩ nawe o kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũthoma na ũririkane tũkũnyitanĩire hamwe na seminars arĩa mahota gũtũteithia gũthoma ũhoro wĩgiĩ nyanya ĩno ĩretwo Ansal F1. Njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ mwena wa Tharaka Nithi. Tuganĩre hamwe twaririe rĩu atĩ ndũtanganja ĩno ndanengerwo ĩno ya Ansal F1 nĩyo ngwamba kũrora ũrĩa ĩhana nawe nĩ gũkwĩra ũrĩa ĩhaikaire. Rora